Алло, Казбек, оцу эшаре цӀе гӀур хьо цхьа, вай ши юккъера шаберш буй, вай ши цхьаьна карор ма дац ицкъ, вай ши догӀан кӀелахь дашор ду хӀу яри, масоре? 58-й собар дела айца. Могу всё повторить. Салам алейкум. Ва алейкум. Эзан дайгӀачул аш байман, тӀехахтла, сих, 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 сих. Эца кино чу сан вариант веца. Хазё, сон гамагине кино чу вариант. Короче, ван да муаст игур хаве дош. Вон за той машина ехали, ол, да? Чу хуй да вот. Ю бандиташ бац, царна тӀехь кхуьуш, шаьш преследовать деш буй, кхета-кхета. Церан гӀо дан технично ваша таксист вац, шайн царна лестикхе дӀа а вигира, вау, вау, сой, да, да, бер расстрелять, тох. Хьадайтар, вау, вау, сой, машина чу. ХӀу гӀулла? ДӀаволу, дӀаволу, дина, со вау, вау, со лестикхе. ХӀу гӀулла? Такси чӀайа бола, кино чу, со аялур вац, ума ца. Давай, вау, вау, сой, кхина глянь.